Muy buenos días, niños. ¿Cómo están? ¿Cómo amanecieron? En esta mañana vamos a hacer nuestras rutinas antes de hacer nuestra actividad. Muy bien, ahora vamos a cantar una canción. ¿Cómo están, mis niños? ¿Cómo están? Esto es un canto de amistad. Haremos lo posible para ser buenos amigos. ¿Cómo están, mis niños? ¿Cómo están? Muy bien. Vamos a cantar también a los papitos. ¿Cómo están los papis? ¿Cómo están? ¿Cómo están los papis? ¿Cómo están? Esto es un canto de amistad. Haremos lo posible para ser buenos amigos. ¿Cómo están los papis? ¿Cómo están? Muy bien. Ahora vamos a salir como todas las mañanas. Vamos a salir al patio o vamos a abrir nuestra ventana para ver quién ha salido. Si salió la señora Nube o salió el señor Sol. A ver, vamos a observar. ¿Quién habrá salido en esta mañana? ¿Salió la señora Nube? ¿O de repente salió el señor Sol? A ver, vamos a observar. Bien, ahora vamos a seguir. ¿Qué mes estamos? A ver, ¿quién me dice? Vamos a cantar a la vaca lechera si no se acuerdan. La vaca lechera le dijo al lechero: págame la renta del mes de enero, febrero, marzo, abril. ¿Qué mes estamos? Estamos abril. Muy bien. Estamos en el mes de abril. Abril. Muy bien. Vamos a poner a nuestro mes por aquí. ¿Y qué día es hoy? ¿Quién me dice? A ver, antes de cantar la canción a Doña Semana, ¿quién me dice qué día estamos hoy? Vamos a cantar, a ver, para recordarnos. Doña Semana tiene 7 días: lunes, martes, miércoles y jueves. Pero vamos a cantar la canción todo, ¿ya? Doña Semana tiene 7 días: lunes, martes, miércoles y jueves, viernes, sábado y domingo al fin. Sábado chiquito y domingo saltarín. Sábado chiquito y domingo saltarín. ¿Qué día estamos hoy? ¿Quién me dice? Ayer era miércoles, hoy es jueves. Hoy es jueves. Muy bien, vamos a poner el día por acá. ¿Y de qué año estamos? ¿Quién sabe qué año estamos? Del 2020. Muy bien, en el año 2020. Muy bien, en el año 2020. Ahora, luego de hacer nuestras rutinas, vamos a empezar a hacer nuestra actividad. Esto es la historia de un conejito que se salió de casa sin permiso de su mamá. Se salió muy molesto y no quería regresar a su casa. Y cuando el conejito iba caminando por el bosque, empezó a sentir mucho frío, porque el viento soplaba. Empezó a soplar el viento y hacía mucho frío. El conejito temblaba y decía: ¡qué frío tengo! Y el viento empezó a bajar despacio. Empezó a bajar el viento hasta que ya no hubo más viento. Y el conejito seguía caminando y de pronto empezó a salir la señora Nube. Y el conejito miró a la nube y dijo: ¡ay, creo que va a llover!
y empezó a llover, a llover, a llover, y mojaba mucho al conejito, y la lluvia era más fuerte, con tormentas y todo era la lluvia. La lluvia era más fuerte, le empezaba a mojar. El conejito tenía frío, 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 frío. Y de pronto la nube empezó a ir y el conejito estaba muy mojado y decía, ¡qué frío tengo! Ahora sí quiero irme a mi casa. Tengo frío. El conejito estaba bien mojado y de pronto empezó a salir el señor Sol. Y el conejito dijo, ¡qué bien salió el señor Sol! ¡Qué bien salió el señor Sol! Y empezó a estar muy feliz. Y el árbol empezó a hacer unos sonidos cuando el conejito quiso subir. Y el conejito empezó a moverse el árbol. Y el conejito miró al árbol y dijo, ¡ay no! Mejor no me subo. Y el árbol seguía moviéndose, seguía moviéndose. Y el conejito se retiró, se fue caminando, se fue caminando, se fue caminando. Entonces el conejito dijo, ya quiero irme mi mamita, ya quiero irme mi mamita. Estar afuera me da mucho miedo. Entonces pasó una mariposa y el conejito se quedó mirando a la mariposa. Pasó la mariposa, pasó la mariposa. Y el conejito seguía caminando, seguía caminando, seguía caminando. Y gracias al señor Sol, el conejito estaba muy seco y el conejito estaba contento, pero no sabía cómo regresar a su casa. Y entonces cuando el conejito seguía caminando, pasó muchas aves, pasó por ahí muchas aves, pasó muchas aves. En eso pasó una paloma y le dijo, conejito, ¿qué haces aquí afuera? Y el conejito le dijo, quiero regresar a mi casa, pero no sé dónde es. Entonces la paloma le dijo, yo voy a volar y me sigues. Empezó a volar la paloma, empezó a volar la paloma y el conejito seguía a la paloma. Pero como el conejito era bien travieso, cuando se dio cuenta, ya no estaba la paloma y dijo, ¡oh, paloma, ¿dónde te has ido? ¿Dónde te has ido? Ahora, ¿cómo voy a regresar a mi casa? Entonces apareció el sapo y le dijo, conejo, ¿dónde estás yendo? Estoy yendo a mi casa, pero no conozco mi casa. Vamos, yo te acompaño. Así le dijo. Entonces el sapo guió al conejo hasta su casa. Y cuando el conejo regresó a su casa, se encontró con su mamá. Y su mamá le dijo, conejito, otro día no salgas de la casa. Y el conejito le empezó a contar todo lo que había escuchado en el bosque. Y colorín colorado, este cuento se ha... Ahora vamos a escuchar un audio y vamos a observar. Luego de observar, les voy a preguntar.
A ver, ¿qué hemos escuchado en el audio y qué hemos observado? Muy bien, muchos sonidos ¿de qué? De la naturaleza. Hemos escuchado sonidos de la lluvia que cae, ¿no? La lluvia. Sonidos de los sonido de las flores, sonido de los árboles, sonido de los animales. Todos esos sonidos pertenecen al sonido de la naturaleza. Muy bien. Así como en el cuento que les he contado que el conejito escuchó todos esos sonidos y él se asustó, a veces nosotros cuando llueve fuerte nos asustamos, pero ese sonido es de la naturaleza. Muy bien, niños, ahora vamos a desarrollar la siguiente ficha. Lo vas a hacer con mucha paciencia y mucho amor. Hasta mañana.